Dasda Halenpur amchaio tongnai Probin Kumar Reang gong bai warjagwi mwkhang khaksa kagwi thangkha. Bono tabuk Dharmanagar sakamnogo twlangjakha. Koktwmao saimankha, kokti salni sarigo Probin Kumar Reang sak baithangni kheto o samung khlai tongmani jorao bolong bisingni gong atumsa khe phai bini mwkhango warwi mwkhang khaksa swkagwi twlang thangkha. Aboni yagulo bini nukhungni borokrok chirikhok laiwi bono khosawi Kanchanpurni Primary Health Center o twlang thangkha. Phiyaba belai dukhu manmani bagwi Kanchanpurni simi Dharmanagar sakamnogo refer khlaijakha. Tabuk Dharmanagar sakamnogo sak naikoljakwi tongo bo. কি হয়েছে ঘটনাটা? ওই বাঁশ কুড়াতে কয়বার লাগিয়ে গেছে, এই সময় ছড়ার মধ্যে ভালুক লাগাল পাইয়া কামড় দিছে। কোন জায়গায় গেছিল তানে? ওই দশদা হেলেমপুর। হ্যাঁ? দশদা হেলেমপুর। কোন জায়গায়? দশদা হেলেমপুর। আচ্ছা, তানের নাম কি? প্রমিত কুমার রিয়াং। প্রমিত কুমার রিয়াং। তানের মানে কি হয়েছে ঘটনাটা তানের সাথে? হ্যাঁ? তানের সাথে ঘটনাটা কি হয়েছে? ভালুক কামড় দিছে। কোন জায়গায় হয়েছে ঘটনাটা? দশদা হেলেমপুর। কামড় দিছে মুখে। মুখে? হ্যাঁ। কোন এটা? হ্যাঁ, মুখে সব কামড় দিছে এটা। সব শেষ। Nukhungni bwkhaktwi sawi mankha, Promit Kumar Reangni bihik tei khoroktham cherai tongo hwnwi sai mankha. Bini nukhungbo saichungno ajinai borok, aboni bagwi bahai khlai solinai borok, abono twiwi uanalaijak tonglaikha bini nukhungni borokrok. Patimungni yagulo belaino kirikoro wnglaijak amchaini lukurok. Bureau Report, Kokkhorang.